Haïti chérie. Soudain, la terre a tremblé ce jour de janvier 2010. Soudain, l'effondrement des jours, le vacarme assourdissant du néant, la quête vaine d'une parcelle de vie et le silence de la pestilence du petit matin. Et plus rien n'est plus pareil, et plus rien ne ressemble à rien. Les yeux hagards des survivants se hasardent parmi les ombres en pointe de poussière dans l'asservissement d'une brisure de vie. Là, une main surgit au milieu des débris. Ici, un visage à la bouche béante, à jamais silencieuse. Un peuple entier enseveli, un pays à l'agonie. Haïti, Haïti chérie. Pitié pour ce pays de lumière et d'ombre. Pitié pour ce peuple au parcours singulier, pris dans l'étau sanglant d'une histoire dépossédée. De généraux embrigadés, héritiers de flibustiers, en triste cire bardée de tonton Macoute, empaillés dans le costume empointé d'une sanglante méprise, d'une évidente dérive. Noire est la nuit encastrée du destin. Partir est un rêve frustrant et rester nourrit le cauchemar. L'espoir bafoué, l'espoir contrarié, mais l'espoir vivifié, toujours recommencé. Le désir d'avenir, toujours en avant des cœurs, toujours là où l'esprit le dispute au poison de la discorde. La nuit est longue, mais la lumière vient, me susurre à l'oreille mon frère, me glisse à voix basse mon frère du compas, et l'esprit de Cabral habite tous nos frères en diaspora. En ce janvier de larmes et de sang, l'Afrique souffre là où crie un de ses fils, et cette douleur qui nous habite, et ce mal ancestral commun qui nous ronge d'une aspiration toujours frustrée, toujours castrée et puis soudain. Cet enfant tire dessous les décombres et qui, émerveillé d'une renaissance inespérée, lève les bras vers le ciel pour saluer la terre et dessiner à l'écran le V de la victoire et de l'avenir de ce peuple de froid, gouverneur de la rosée. Ce sont bien là les enfants de Toussaint Louverture qui fit mettre genoux à terre les grognards de l'empereur. Ce sont bien là les descendants de Dessalines qui proclama contre la nuit esclave la première république noire, tout bout. Ah, ces voix claires de femmes assouvies, ces cris d'hommes rassasiés, ce chant guttural monté des ténèbres d'un passé, émuré dans la mémoire, la résilience d'un peuple insoumis, habité de l'épopée de ses ancêtres d'Afrique, qui ont franchi les mers enchaînées, qui ont croisé le fer avec le feu d'un dieu diaphane et ont découvert la vérité du monde, qui ont surmonté l'humiliation forcée, la vindicte raciale dépassée dans une négritude apaisée sur les décombres du code noir. Non, pas pitié pour Mouna, pas pitié, mais fierté pour ce peuple d'Haïti. Haïti chérie. Antonio Pedro Monteiro Lima. Janvier